1972年2月22日、アメリカのニクソン大統領は北京を訪問しました。1949年、中国に共産党政権が誕生して以来初めてのことです。外交関係のなかった国同士の衝撃的な握手が交わされます。両国は冷戦下で対立を続けていたからです。ニクソン自身も長らく熱烈な反共産主義者でした。しかし彼は世界の政治情勢を大きく変化させ、歴史を作るチャンスであると気づきます。そして毛沢東国家主席、周恩来首相と会談。ニクソンはこれらの会談の目的を両国の関係正常化の模索と両陣営の抱える問題についての意見交換としました。 The Great Wall is no longer a wall dividing China from the rest of the world.But it is a reminder of the fact that there are many walls still existing in the world which divide nations and peoples. The Great Wall is also a reminder that for almost a generation there has been a wall between the People's Republic of China and the United States of America. In these past 4 days, we have begun the long process.Of removing that wall between us. 乾杯で大統領は会談の肯定的な面を称えます。 And to all of our Chinese friends here tonight and our American friends and to that friendship between our two peoples to which Chairman Chang has referred so eloquently. 大統領が上海を出発する直前、その週に行われた会談の内容を含む共同声明が発表されました。アメリカと中国は互いの社会体制の違いを認め合いながらも4つの分野での合意に達しました。彼らは関係の正常化に向けて前進し、世界的な戦争を回避するための努力を行うこととしました。台湾問題に関してニクソンは全ての駐留アメリカ軍と軍事施設の台湾からの撤退を最終目標とすることを表明しました。アメリカには反共政権である台湾の防衛をやめる意思はありませんでしたが、台湾をめぐる戦争のリスクは減少しました。周恩来首相の発言もこの訪問に肯定的でした。In the past few days,President Nixon met with Chairman Mao Zedong, and our two sides held a number of further talks in which we exchanged views on the normalization of relations between China and the United States and on other questions of concern to the two sides. There exists great difference of principle between our two sides. Through earnest and frank discussions,A clear knowledge of each other's positions and stand has been gained. This has been beneficial to both sides. この北京訪問は新たな米中関係の構築のほかに中ソ関係にひびを入れるきっかけともなりました。米中の関係正常化の動きを受け、ソ連もアメリカとの対話の機会を増やします。緊張緩和を特色とする時代が始まりました。ニクソンは1972年5月にモスクワを訪問。その後アメリカとソ連は主要な問題を交渉する政策を続けます。2つの超大国間の緊張は緩み、世界政治に大きな変化がもたらされました。全ては1972年2月22日のニクソンによる中国訪問がもたらしたものです。過激派集団連合赤軍は
すでに自滅の道をたどっていた。総括という名のリンチで12人が仲間の手で殺された。犯人は警察官に平然とリンチの模様を描いてみせた。金、男女関係、それに長い逃亡生活が彼らを凄惨なリンチに駆り立てた。玄関の真上です。土塁の陰の機動隊員が少し緊張して身構えたようですが、場合によっては突っ込むということも。どうでしょうか。また動き出したですね。前に少し出始めてますね。ただ突っ込むにしろですね、あの場所ではちょっと突っ込みにくいですね。何か見える。何か見えますね。あ、手ですね。白い布が振られてませんか。そういう白いものですね、いや布なのか。あれは犯人でしょうね。白い布が振られてるんじゃないでしょうか。3階のベッドルームのイチョウの間です。窓が開けられました。顔が覗いています。男ですね。男のようです。カーテンを引きちぎっています。女性かしら。女性か男性か。こんな、そのなんと言ったらいいか、長時間の中継も私は初めてですが、その人間が人間に狙いをつけて銃で撃っているということをそのままこの同時にテレビで中継しているということの、このこと自体 の, そのこの犯罪そのものが異常であることはまあもちろんですが、これがそのテレビでこんなに長時間茶の間でに送り込まれるということの、そのことの異常さとか、そんなことがこう同時に進行しているという、こうなんか非常に異常なことの積み重なりで、なんか非常に恐ろしくなりますね。